see what you guys want out of this beautiful journey tonight. Remember, this is just the scientifical approach. The medicine is the scientifical approach. When you use your iPad, your telephones, your computers, you don't need to invent or to discover these devices anymore. Die Medizin ist die wissenschaftliche Auseinandersetzung mit euch. Wenn ihr ein iPod oder einen Computer verwendet, dann braucht ihr keine Anweisung mehr. You just use them. Ihr just benutzt es. So the medicine, scientifically, we can see it, we can work with it, and we can get results. Die Medizin kann man sehen, ist die wissenschaftliche Seite, man kann sehen, man kann sie anfassen und man kann Ergebnisse erzielen. That's what the scientist community is showing nowadays, and you can read it online. Das ist, was die Wissenschaftler uns heute zeigen und was man auch online nachlesen kann. You can just use it anytime. But what Gautama what the yogis, the masters, the ascended masters, the witches, the Buddhas discover, you cannot use it. Aber was Gautama, die Buddhas, die Yogis, die Zauberer, was die erfunden haben, das kann man nicht einfach benutzen. You need to rediscover it every day. Das muss man jeden Tag wieder neu entdecken. You need to rediscover it every day. Every moment. Jeden Moment. At every step is a beautiful realization, or at every step is danger. Jeder Schritt ist eine Erkenntnis und jeder Schritt ist auch eine Gefahr. At every step you are connected with the source, Mit jedem Schritt bist du mit allem verbunden or you are in illusion. oder es ist eine Illusion. So we don't need to rediscover the computers, we use them. That's the scientist approach. We don't need to discover the plants are already there for us. Wir brauchen die Computer nicht mehr erfinden, die sind da, die Pflanzen sind da. So that's the 50%. Und 50%. The other 50% is the intention behind. Und die anderen 50% ist die Absicht dahinter. The intention behind of your approaching to the medicine. Die Absicht, wie du der Medizin begegnest. So, science without consciousness Wissenschaft ohne Bewusstsein is illusion. ist eine Illusion. Consciousness without science Bewusstsein ohne Wissenschaft is fanatism. ist Fanatismus. We need to put the two things together, Die gehören wieder zusammen. and that is called responsibility. Und das ist das, was man Verantwortung findet. Ability to respond. So, if we observe this body is the perfect machine on planet Earth. Dieser Körper ist eine perfekte Maschine. We can see it, Wir können es sehen, we can use it, benutzen. but deep inside of us, we know for sure Aber tief in uns wissen wir genau,
there is a transcendental energy. Dass es eine transzendente Energie ist. And that is our beautiful journey to discover that. Und das ist die schöne Reise, das zu entdecken. How we are going to discover this beautiful transcendental vibration of love, how we are going to be in touch with the beautiful inner self, how we are going to put our beautiful thoughts to vibrate in the same frequency of our desires. This is exactly what are we doing here. Was wir hier tun ist, wie werden wir dieser transzendenten Energie begegnen, dieser Vibration, dieser Schwingung der reinen Liebe, wie wollen wir das hier Thoughts in the same frequency of the desires. Unsere Gedanken in dieselbe Frequenz mit unseren Vorstellungen und Wünschen bringen. And that is called law of attraction, Das ist das Gesetz der Anziehung, awareness, Aufmerksamkeit, Tao, Zweifel, Doubt, Tao, Tao ist awakening, Erwachen consciousness. und Bewusstsein. So, as I said before, this machine, this beautiful astronaut suit, is talking every day. Diese Maschine, dieser Astronautenanzug spricht jeden Tag. So, your beautiful journey to understand who you are, to rediscover who you are, start listening to your body. Also diese wunderschöne Reise zu entdecken, wer du bist, beginnt damit, dass du auf deinen Körper hörst. Listening to your body means you eat because you are hungry, not because it's time to eat. Das bedeutet, du isst, weil du hungrig bist und nicht, weil es Zeit dazu ist. If you want to go to toilet, please go, don't hold it. Wenn du auf die Toilette musst, geh. And that is called Tao. Das ist Tao. But sometimes we are hungry and we say later. Ja, manchmal sind wir hungrig und sagen später. Sometimes we are thirsty and we drink a beer. I'm not against beers because I also have a beer sometimes. But sometimes the body is asking for water. So pay attention to the body. Sometimes you are in front of the computer and the body wants to rest. And you are pushing to the limits the body. Manchmal zwingt man seinen Körper an die Grenzen, auch Sometimes you are against you only because you want to please your friends. Manchmal ist man gegen sich selbst, nur weil man dem Freund gefallen möchte. Please don't please anyone else than yourself. Versuch niemandem zu gefallen, außer dir selber. So, we're going to have some mantras today and also some beautiful exercises. And the mantra is really simple. It's a big difference between teachers and masters. Teachers repeat, so we are not going to repeat the Om here. Please don't do that. Es ist ein großer Unterschied zwischen Lehrern und Meistern und wir werden hier heute nicht wiederholen was die Lehrer uns lehren. We want to create our own mantras. Wir wollen unsere eigenen Mantras. Because teachers repeat, masters create. Weil die Lehrer wiederholen und die Meister erfinden oder sind kreativ. So, I give you an example. I am beautiful. I am sexy. I am love. You can create your own mantras. First mouth, second mouth, third mouth, fuck everyone else.
First my body, second my emotional body, third my mystical body. And if I understand that, I'm emanating love. And that is called Holy Trinity. Wenn ich das verstanden habe, dass zuerst mein physischer Körper, als zweites mein emotionaler Körper und als drittes mein mystischer Körper, wenn ich das verstanden habe, dass das am wichtigsten ist, das nennt man heilige Trinität, Holy Trinity. Great. So, lovely people, amazing souls, vibration of love, remember, whatever you see in me is who you are. Alles, was ihr in Mao seht, ist das, was ihr seid. So the beginning of meditation is to listen to your body. Der Anfang jeder Meditation ist, auf euren Körper zu hören. Don't please your friends, please. Versucht nicht euren Freunden zu gefallen. Don't follow anyone else's vision, please. Folgt niemandes anderen Vision. Follow your own visions. Folgt eurer eigenen Vision. Please yourself, please. Gefallt ihr selber. Because we go to the bar and you having 1 beer, 2 beers, and the body talk. The body say, be careful tomorrow. But the mind say, but your friends? What about your friends? You are going to disappoint your friends. Don't do that, please. Der Körper sagt nach 2, 3 Bieren, stopp, morgen, denk dran. Aber dein Verstand sagt, aber was sollen die Freunde sagen? So, the beginning of meditation is I am listening to my body. I love my body. So, der Beginn jeder Meditation ist, auf den Körper zu hören. If I love my body, I will take care of my body. Dann liebe ich ihn auch. I will eat healthy. Ich esse gesund. I will take this body for a nice walk in nature. Ich gehe in die Natur. I will respect my sexuality. Ich respektiere meine Sexualität. I will accept my sexuality. Ich akzeptiere meine Sexualität. I will express my sexuality. Ich drücke meine Sexualität aus. I will increase Und ich steige auf my beautiful energies. in meiner schönen, guten Energie. I will do the best to reach orgasms, not just ejaculations. Ich werde das Beste tun, Orgasmen zu erreichen und nicht nur Ejakulation. And that is called Tantra. Und das ist Tantra. And you have to accept who you are and never feel guilty. Und du musst dich akzeptieren, wer du bist und wie du bist und fühl dich niemals schuldig. Imagine that you are in a courtroom. Stell dir vor, du bist im Gerichtssaal. I don't want you to be the judge. Please don't judge yourself. Du sollst nicht der Richter sein. I don't want you to be defending. Please, you don't have to. Du sollst dich nicht verteidigen. I don't want you to be accusing yourself. Du sollst dich nicht beschuldigen. And I don't want you to feel the one that is guilty. Und du sollst dich auch nicht schuldig fühlen. I want you to be the witness. Ich möchte, dass du der Zeuge bist. Enjoy to be the witness. Genieße es, Zeuge zu sein. Allow yourself to be the witness. Just be the witness. And enjoy everything that is going through. Don't ever feel guilty. Just be the witness and have fun. Life is a playground. Das Leben ist ein Spielplatz. Enjoy and have fun. Please don't judge yourself. Richte dich niemals selbst. Don't accuse yourself. Beschuldige dich niemals. And don't defend. You don't have to. Und verteidige dich nicht. This is your life. You enjoy it. And no one has to deal with that. You are the only one. You are the responsible. You are the able to respond. Du bist der Einzige,
sehr verantwortlich. So I gave you already a beautiful beginning of understanding the inner self through the machine, through the body. And now let's talk about something that you hear but you cannot touch. Because the elements are also together. If you realize, I will give you an example. So, lass uns über das reden, was du spüren kannst. What you can touch or not touch. What You can touch until the ones that are subtle, that you cannot touch. Ja, was du berühren kannst, so lange bis du zu etwas kommst, was du nicht mehr berühren kannst. It's also in your body. Es ist auch in deinem Körper. You touch the ground, the earth, the dirt. You touch it. On top of the earth, we have the water. You touch it also. Das Wasser kannst du auch berühren. You know, the earth, you can touch it, you can smell it, you can taste it, you can even hear it. Die Erde kannst du berühren, riechen, hören. When you smash stones, you hear it. Steine klatschen. Then the water, you can hear it, Das you Wasser can kannst taste du it, hören, schmecken, you can touch it, berühren, but smell, not that much. nicht wirklich riechen. Okay? Then we have the fire on top. Und darüber ist das Feuer. The fire, you cannot grab it, you can look at it, but you cannot smell it, Du kannst es you nicht cannot greifen. taste it, Du kannst es you nicht can look at it. Du kannst es sehen. Okay? You can touch it, but it burns. And on top of that, we have the air. Und darüber ist die Luft. The air only is about feeling. Die Luft sind nur Gefühle. You cannot see it. Kann man nicht sehen. So it's something similar with the body. We start with the body. So ist ähnlich mit dem Körper. Now we're going with the words. Nun kommen die Worte. The words, you can hear them, Kann man hören, but you cannot look at them. aber nicht sehen. So the beginning of meditation is to listen to the body, to pay attention to the body, to love this body, feel it, touch it, have fun with it, appreciate it, yes, enjoy it, give pleasure to this body with consciousness. Genieß dein Körper mit Bewusstsein. Now the words, you can hear them and you can feel them also. Du kannst die Worte hören. Because if I say fuck you, you will feel it. Or I say fuck, you look beautiful today. Big difference. Big difference. So the intention behind of the words is also important. Die Absicht in den Worten ist wichtig. The beginning of meditation is with my words. Beginn der Meditation ist mit den Worten. I am going through a beautiful chapter in my life and it's helping me to grow. I don't have no problems. I'm going through situations that are helping me to understand who I am. Ich habe keine Probleme, ich gehe durch das Leben, um das Leben zu verstehen. Everything that is happening in my life is a beautiful step in my personal process of growing. Jeder Schritt in meinem Leben, alles was mir passiert, ist ein Schritt in meinem persönlichen Wachstum. I am a king, I'm a queen. I love myself, I'm beautiful. Ich bin der König, die Königin, ich liebe mich selbst, ich bin schön. Everything is perfect in my life. Alles ist perfekt in meinem Leben. The beginning of meditation is with your words. Beginn jeder Meditation sind meine Worte. And remember, you don't defend. If someone comes to you, please don't defend, please. Und wenn jemand kommt, verteidigt dich nicht. It will be an ego trip. We're gonna go to the ego, but I will explain to you, please don't defend. If someone comes to you and start screaming, you just say, thank you that you choose me to empty your crazy mind. Und wenn jemand zu dir kommt und dich anschreit, sagst
danke, dass du mich wählst, um deinen verrückten Verstand zu lehren. Because from the center of every human being, from the mystical body, Denn vom Zentrum eines jeden menschlichen Seins is love and compassion only. ist nur Liebe und Mitgefühl. Everything else is mine. Alles andere ist vom Verstand gesteuert. So if someone comes, you just say, I understand your crazy mind. It's just a byproduct of traditions, systems, media, newspapers, books, educational system, religion. I understand you. But I know for sure that deep inside of you is pure love and compassion. Let's go for a coffee. So, wenn jemand kommt, der dir ein bisschen blöd kommt, dann sag einfach, ich verstehe dich. Du bist einfach nur ein Nebenprodukt von Traditionen, Erziehung, Institutionen. Let's go for a coffee. So, now you know that you have power in your words. Let's go a little bit up. From here, we're going to here. So, wir gehen ein Stück höher. Okay? I will give you a beautiful exercise today that you can do it every day. The trees. Eine Übung, die ihr jeden Tag machen könnt. Die Bäume Are inhaling the poison and they are giving you life right now. Die Bäume inhalieren die Verrücktheit und geben Leben. So, I am inhaling in this moment the craziness of your mind. And I'm exhaling love. Er inhaliert die Verrücktheit eures Verstandes und er atmet Liebe aus. I'm inhaling the craziness of my own mind. Er atmet seine eigene Verrücktheit And I'm exhaling love. I'm inhaling all the stupidities of the governments on planet Earth. And I'm exhaling love. I'm inhaling all the craziness of my mother-in-law. And I'm exhaling love. I'm inhaling every situation that is happening in Mexico City, Syria, Iraq, Iran, Morocco. And I'm exhaling freedom and abundance to every living creature on planet Earth, in every corner in the entire universe. Because I am also able to share love to every corner of planet Earth. And I am inhaling in this moment every situation that is bothering this group. And I'm exhaling health, love, freedom, acceptance, self-realization, abundance, and pure vibration of love. So, the beginning of meditation is on your nose. Can you please at least 1 minute a day sit and breathe with consciousness, please? wenigstens 1 Minute am Tag bewusst atmen. So I will explain to you what consciousness is. What is inside my body is outside. So Bewusstsein ist, was in mir drinnen ist auch außen. I am inhaling health Ich inhaliere Gesundheit to every cell of my body. in jede Zelle meines Körpers. And I'm exhaling love. Und atme Liebe aus. I am inhaling compassion to every cell of my body. And I'm exhaling love. Ich atme Mitgefühl in jede meiner Zelle ein. I love myself, I love myself, I love myself. Und atme Liebe aus.
The beginning of meditation is in my words. The beginning of meditation is on my nose. Beginn jeder Meditation ist in meinen Worten und an meiner Nase. So, beautiful people, I am inhaling in this moment. Every situation that is bothering humankind on planet Earth and is interrupting the growing process and understanding of themselves. And I'm exhaling consciousness. Wer atmet jetzt alles ein, was jeden von euch ärgert oder belastet und gibt Bewusstsein. And at this moment, I realize that I also can do it with my blinks of my eyes. When I'm blinking my eyes, I'm always sending love to those kids that are missing in this moment. The parents, the teachers, the masters. With every blink of my eyes, I am sending the beauty of health to those that are in the hospital. Jedem Augenzwinkern schickt jedem Gesundheit, die im Krankenhaus sind, an alle Kinder, die ohne Eltern sind. And with every movement of my hands, I am sending the beauty of freedom to every animal around planet Earth. Und mit jeder Bewegung seiner Hände sendet And every time that I'm eating, with every piece of bread that I'm putting in my mouth, I am sending the same pleasure to every living creature on planet Earth. und alles, was isst, mit allem sendet auch. And when I'm drinking my beautiful beer, water, vodka, I am sending the amazing feeling to those that are waiting for rain in the Sahara Desert. So, at every step is a beautiful realization, or at every step is a danger. Please, you are allowed to do everything if you do it with consciousness. So, even when you are drinking your beautiful beer, you still can send beautiful information to people around the world. Okay? So here we are. Now, I will explain to you the chakras, because what I'm talking is the alignment, thinking, speaking, and acting. This chakra is connecting me with the entire universe, the crown chakra. Explain that, please. Dieses Chakra verbindet mich mit dem Himmel, mit dem unendlichen Universum. And the root chakra Das Wurzelchakra is connecting me with planet Earth. verbindet mich mit dem Planet Erde. The emotional chakra, the heart chakra, Das Herzchakra is connecting me with the solar plexus. Verbindet mich mit dem Solarplexus. When I raise in love with someone, because I don't fall in love, fall is negative. Raise in love, please. Wenn ich mich verliebe, When you raise in love, you feel butterflies. dann will ich Schmetterlinge hier. When you are with your mother, connected with the titties, is related with food. Hier bin ich mit der Mutter verbunden, mit Nahrung. When you want to prove that you are in love with this person, you invite this person for a dinner. Und wenn ich beweisen möchte, dass ich mit der Person in Liebe bin, dann verbinde ich diese
And when this person is not there anymore, you probably stop eating or you eat too much. Und wenn die Person nicht mehr da ist, dann höre ich auf zu essen oder esse zu viel. So these two chakras are connected. Now I want you to see this. The third eye chakra with the throat chakra is connected with my sexuality, with my sexual chakra. Das dritte Augenchakra und mein Halschakra ist verbunden mit meinem Sexualchakra. With this chakra, I procreate humans. With the sexual chakra, I procreate humans. Mit dem Sexualchakra zeuge ich Menschen. And with these two chakras, Und mit diesen zwei Chakren I create my own destiny. kreiere ich mein eigenes Schicksal. Be careful what you talk. Talk beautiful. Don't chase your thoughts. Deshalb sei vorsichtig, was du sprichst. Sprich schön And talk beautiful all the time about yourself. und vor allem über dich selbst. You are creating your playground. Du kreierst deinen eigenen Spielplatz. So now we are not here anymore. Now we're gonna go to the third eye and going little by little to understand who we are. Wir gehen also jetzt hier hoch zum dritten Augenchakra. The third eye in reality is not a third eye. Es ist natürlich in Wirklichkeit kein drittes Auge. It's the level of consciousness, the level of perception that you have. Ist der Stand der Wahrnehmung, die du hast. So for that we need to understand what the mind is. Dafür müssen wir verstehen, was der Verstand bedeutet. The mind is only 49 years old, 24, 36, 27, 46, 42. The mind is young, Der Verstand ist jung, je nachdem wie alt ihr seid. really young. The body is old Der Körper ist alt. because when you born, these astronaut suits were here already. Denn als du geboren wurdest, war der Astronautenanzug schon da. So the body is faster than the mind Der Körper ist schneller als der Verstand. and is smarter than the mind. Schlauer als der Verstand. Because the mind is just a collection of memories, traditions, concepts. Der Verstand ist nur eine Sammlung von Erinnerungen, Traditionen, Konzepten. So please do not identify So, niemals identifiziere dich. D-A-V-I-D. David doesn't say nothing about who is he. Der Name David sagt is gar just nichts. a name. Ist nur ein Name. Behind that name is an eternal vibration, an eternal frequency. Hinter dem Namen ist eine unendliche Frequenz. No identifications, please, Keine Identifikation, because the mind wants you to identify. denn der Verstand I möchte, want you to unify, Mao möchte, dass ihr euch not to vereint. identify. Okay? So, listen to this. This body is a computer. The brain is the hard drive. And the universe is Google. Okay? Listen to this. Can you say that, please? Ja, der Körper ist der Computer, der Verstand ist die Hardware und der Universe is Google. Google ist, das Universum ist Google. So these are the doors. Look at these doors. These are my clicks. These are my mouses. 2, 4, 6, 7, 8, and 9. Das sind die Tore. Die Augen, Nase, Mund, Ohren. Und unten auch noch zwei. Every
time that you click through these windows, you're downloading information. Jedes Mal, wenn du auf eins dieser Tore klickst, kannst du Informationen downloaden. So, what you have in your mind is the result of your senses. Das heißt, alles, was du in deinem Verstand hast, ist das Resultat deiner Sinne. Nothing else. Nothing new. Nichts anderes. You have only what you smell, what you see, what you taste, what you hear, what you touch, and your sexual experiences. Alles nur, was du hier hörst, siehst, riechst, fühlst. That's all what you have here. Those are your files. Das sind deine Ordner. So, these files produce duality. Und diese Ordner produzieren Dualität. It means emotions, Das bedeutet Emotionen. because emotions are different than feelings. Emotionen ist was anderes als Gefühle. And because these emotions, we fall into the hamster race. Wegen dieser Emotionen fallen wir ins Hamsterrad. We are chasing happiness, Wir verfolgen Glück, but every time that we are chasing happiness, unhappiness is chasing us. aber jedes Mal, wenn wir das Glück verfolgen, verfolgt uns Unglück. Why? Because when we are in a situation, let's put an example. You are working in a place and you don't like to be in that place. Du arbeitest an einem Arbeitsplatz und du magst diesen Arbeitsplatz gar nicht. You are checking at what time you are going to be out of that place. Du checkst, wenn du raus bist, At what time, at what time, at what time. But when they give you the money, aber wenn sie dir das Geld geben, you're happy now. dann bist du glücklich. But before, you are unhappy, Aber davor bist du unglücklich. and then you are happy. Then you go and pay your bills, get some fun, pay your rent, buy some food. Dann zahlst du deine Rechnungen. On Monday, you are again back, Am Montag bist du wieder zurück. checking the clock. So please follow your heart, follow your own visions. Because emotions are duality. Emotionen sind Dualität. Happiness is chasing unhappiness. Right now, I am not gonna give you money. I am not gonna pay you. Im Moment gibt uns kein Geld And you're not checking the clock, the watch. und wir checken nicht die Uhr. It means you are enjoying. Das bedeutet, dass ihr genießt. And those are feelings. Und das sind Gefühle. Feelings is when we are enjoying. Gefühle sind wenn Big wir difference. genießen. Enjoying doesn't have duality. Enjoying is enjoying. Also sadness. It's also Sadness is part of the emotions. a part of the emotion. Yes. I mean, if you are sad because of you love somebody and something happened to this person. Again, this is important to understand. Yes, you are able, you have to go through. It's not that you're going to be like a robot and you never do anything. You go through, but don't ever get stuck. Yeah, but sometimes I like to be sad. Yes, Oh, it's perfect. It's perfect. Because if someone dies, you're not going to be like, I don't want to die. No, it is. But when you get stuck, I will explain that right now. Exactly that, I will explain that right now. I'm going there. So, emotions create duality. Emotionen kreieren Dualität. And duality, the happy and unhappiness create one baby. Und glücklich sein und unglücklich sein, die kreieren ein Baby. Ego. Das ist das Ego. Ego is the baby. I feel superior when I'm happy, and I feel inferior when I'm unhappy. Wenn ich glücklich bin, dann fühle ich mich überlegen und wenn ich unglücklich bin, fühle ich mich unterlegen. So ego is just, I feel superior or inferior. I give you again the key. From the center of your heart, Vom Zentrum deines Herzens
only love and compassion can come out. Kann nur Liebe und Mitgefühl rauskommen. Everything else is ego trip. Alles andere ist ein Ego. If you are judging, if you are feeling guilty, if you are accusing, if you are defending, Wenn du just be a urteilst, witness, please. wenn du dich verteidigst. Enjoy. sei As a witness, you have a lot of fun. As a witness, trust me, you enjoy. You don't suffer. So, let's go back to understand the chakras. When I came to planet Earth, I am here in the crown chakra. Als ich auf die Welt gekommen bin, war ich hier. Mama and Papa is teaching me a language. Mama und Papa bringen mir die Sprache. They put a lot of information here, then I speak. Now I am in this chakra. Then, I'm connected with Mama. I feel that Mama loves me. I'm eating. Pretty soon my Mama disconnect me. I'm in this chakra and now I have to eat myself. So now I am in this chakra. And when I am around 13, 14, I start getting horny. Can you explain that? Ja, wenn ich dann 14 bin, dann fühle ich sexuelle Gefühle. It means I came from heaven to earth. Das heißt, You got it? vom Himmel auf die Erde gekommen. The purpose of this beautiful rediscovery Der Grund dieser schönen Wiederentdeckung is from earth to the inner heaven. ist von der Erde in den inneren Himmel. Don't get stuck, Nico. Don't get stuck in the sexual chakra. Don't get stuck in the eating in the plexus chakra. Bleib niemals stecken, weder im Sexualchakra, Don't get stuck here in the sadness and no one loved me or no one liked nicht me. im Essen, nicht im Don't. Emotionalen. Don't get stuck here talking nonsense. Bleib nicht stecken, nur Blödsinn reden. Don't get stuck here hallucinating and torturing yourself. Und bleib nicht stecken und reden. Allow the energy to flow. Erlaub der Energie zu And that is called Kundalini. I am allowing everything to flow. Because I am observing my thinking, my speaking, and my actions. I am observing my body. I'm paying attention to my body. Weil ich mich beobachte, weil ich meinen Körper beobachte, meine Absichten, meine Gefühle, meine Emotionen. In that position, I understand who I am. Und in der Position verstehe ich, wer ich bin. I am a pleasure personification. Ich bin das Vergnügen personifiziert. Yes, I came to planet Earth to have fun, not to suffer. Ich bin hierher gekommen, um zu And genießen you und are nicht zu allowed to do everything. leiden. Und du kannst alles machen, With consciousness. mit Bewusstsein. Everything. But you know when you are going to the extremes. You know that. Und du weißt, wenn du ins Extreme gehst. You know that. Don't go to the extremes, please. Geh nicht ins Extreme. As I say today, if you want to keep the balance when you are riding a bike, you have to keep moving. Wenn du in der Balance bleiben willst beim Radfahren, dann musst du in Bewegung bleiben. Don't get stuck, please. Other than that, you're gonna fall. If you want to keep the beautiful balance in your life, keep moving. Don't get stuck, please, in any chakra. Observe.